Nang disebut oleh Nabi, ni'mal malus salih lil rajulis salih. Wa qad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi, samunyaan hati manusia jatuh cinta kepada urang nang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan urang nang selalu berbuat jahat kepadanya, ya kan? Ha? Jangankan manusia, kucing aja gin paham. Siapa nang rajin membari lawan inya iwak, digiringinya aja, maka bisa menjilat ke batisnya. Kucing tas sudah. Tapi kalau siapa nang rajin membawaakan pemukul, si kucing tu jauh-jauh meluncat sudah. Kucing aja sudah tahu inya. Nah, lalu kita jangan lupa, kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama, karena elok, karena langkar, bungas, cantik. Tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sabab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan ugama. Malaysia aja nih ada. Ham nyamannya lah. Nyamannya amunnya berikih nyaman banar. Nyaman tadi, Pak. Kada kawa lagi mamander, kan nyaman tu pang sudah. Maka munnya tarasai nyaman itu, Pak. Uma. Tahu lagi ya. Kalau kawa bapander lagi ya. Nyaman makrifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbahu qalbi." Nah, ya Allah, urang-urang fasik itu jangan sampai inya itu mambari ulun. Kena ulun taturut lawan kafasikannya. Tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sidin berdoa? Lawan Tuhan berdoa. Nah. Isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin idtirarun la yustata'u daf'uhu wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Idtirar itu otomatis, kada bahajat pikir. La yustata' daf'uh, nang kada kawa ditolak. Iyalah, sampai ka kucing tadi. Ya, sepaham. Wa huwa jibillatun wa fitrah, dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Tahu insting? Insting itu karena anak keluar di parut, nangis langsung belajar aja. Nah, itu insting bahasa Inggrisnya. Nah. Bujur kali? Nah. Jadi kita ini kemasukan Inggris jua kan lah. La sabila ila taghyiriha. Kada kawa diubah-ubah. Tinggal lagi ini penentuan iman. Ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa nang babuat baik ini Allah, ke mana cintanya? Oleh sebab itu, ucapan alhamdulillah, kadada alhamdulillah suanang, kadada. Ya kan? datang ke rumah kita membawa tarung, sebakul suanang. Kalau pang alhamdulillah suanang. Kadada alhamdulillah suanang, kadada alhamdulillah. Mun lawan suanang ni ya paling-paling thank you. Itulah sudah, cukup aja. Napa thank you? Terima kasih. Lemat ulun tangki bagus aja. Syukran ujar Arab. Bah, kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat catnya bagus, ingat nang bagus itu Allah. Iya kah? Hah? Hah? Melihat pulang semen datang siapa? Semotoran, suratnya untuk bantuan bangunan Langgar Ar-Raudhah. Pandangan hati nang mangirim semen ni Allah. Ini iman aja lagi nih. Lawan bangsa si motor nitu maantar semen, coba pacul bannya, suruh berjalan, anjurakan nyawa situ sekumpul, kawalah. Kada kawa itu memadahakan la haula wala quwwata, itu nyata, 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 nyata banget deh. Lawannya, dintu lo kok. Kadada nang paling nyaman selain daripada ma'rifat, mulai di dunia sampai di alam barzakh. Ini pelajaran bangil nih. Kadada nang paling nyaman di dunia sampai di barzakh selain dari ma'rifat. Nang paling nyaman kadada dua. Di dua tempat ini nah. Paham lah? Hah? Nah, kena di padang mahsyar itu kadada nang paling dekat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ilar rahmani wafda. Kan mulai di kubur dari sana menuju padang mahsyar, menuju rahman. Ya, jadi urang bahari itu belajar banar, urusan ma'rifat itu belajar banar. Bah sudah belajar lawan guru ini, ujar guru ini habis sudah kayak unda. Kalain pulang belajar ma'rifat. Habis sudah nang kayak unda, kalain pulang. Ma'rifat tu pang nang dilajarakan supaya nang jangan tadinding-dinding dah, ya lah. Wa bihadza sabab qad yuhibbul insan al ajnabiyya alladzi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi, ya kan? Oleh sebab itu banyaklah manusia nang kadada hubungan kulawarga. Tapi kenapa jadi bajajakan? Ya kan? Karena hubungan ihsan tadi. Kebetulan hadisnya, tahadau tahabbu. Tahadau tahabbu. Wa hadza idza huqqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi nang ini lah, nang kisah babuat baik ini, sabab cinta nang kedua. Lamun kita halusi ini, tabulik kaya nang tatambaian tadi jua. Ya kan? Napa tatambaian? Yaitu elok. Ya kan? Yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamal, di bawahnya ihsan. Berarti ihsan ini Sebagai bukti bagi sifat jamal. Jamal ini sebagai bukti bagi zat tadi. Itu lagu bahari dah, mengaji bahari dah, tulis nang kaya itu. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal ma'unah wa sa'iril asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil huduz allati biha yutahayyatul wujud. Illa annal farqa anna a'dha'al insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamala wujudi wa hiya ainul kamal al matlub habis. Fa ammal muhsin falaysa huwa ainal kamal al matlub, lakin qad yakun sababan lahu kat tabib alladhi yakun sababan fi dawami sihhatil a'dha. Fa farqun baina hubbis sihah bainahu apa wa baina hubbit tabib alladhi huwa sababus sihah. Nah, lalu antara urang cinta lawan kesehatan badannya, ya, nah. Nah, sedangkan kesehatan badan ini Tuhan maulahakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta jua kepada dokter, ya kah? Ya kah? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak, cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter? Jelas tabanyak cinta lawan diri, kesehatan tadi, daripada cinta lawan dokter. Buktinya, apabilanya sudah sehat, kita kada mangiau dokter lagi. Dokter pun apabila sudah melihat, sudah sehat, ujarnya silahkan pulang. Pasien yang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan antara si nang tetambaian tadi, ya kan? Lawan sabab nang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadiakan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga, dan kawan-kawan, dan lain-lainnya. Itu semuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah itu nyaman. Kitanya aja lagi mau kah menghadap kepada Allah, kitanya aja lagi. Apalagi jar sidin. Wat tabib mahbubun la li dzatihi bal li annahu sababun lissihah. Wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustadz mahbubun walakinnal ilma mahbubun li dzatihi wal ustadz mahbubun li kaunihi sababal ilmil mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu, itu ilmunya itu nang kita cintai. Adapun guru kita cintai jua, cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang. Ya kan? Sebab nang kita cari di kaya guru tu ilmu. Ya kan? Buktinya limbahnya tamat. Ya kan? Limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat. Tamat aja. Nah, itu. Ya, kalau bahasa kasarnya itu tadi pang, lupa kacang daripada tadinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab yang menanam kacang ni paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya, itu biasa. Bah, rami banar sudah, lamun sudah kemana aja maandak mata kada sing lupaan lawan Tuhan. Napa aja nang didangar kada sing lupaan lawan Tuhan, nyaman tu pang dah. Bisi duit terus sebenarnya banyak, ya, setriliun lah, sedang aja itu kada jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu, habis aja. Kesenangan itu hendaknya di ilmu faknya ma'rifat, bukan ilmu fak nang lain. Habis. Wal Ustaz mahbub liqauli sabab al ilmul mahbub, ilmul mahbub, wa kadzalika ta'am wa syarab mahbubun wa dananir mahbubatun, lakin ta'am mahbubun li dzati wa dananir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am. Bujur jua lah. Urang nih katuju handak makan nasi samin, ya kan? Nah, itu duit kalu nang dikasihinya dulu. Hah? Duit dikasihinya. Mbah manukar saminnya, itu kalu, nukar raginya, itu kalu, barasnya, nah, susunya pulang, bawangnya, macam-macam ya kalu urang maulah nasi samin itu. Ayamnya, nah, itu nasi salik, nasi salik. Jadi kita itu mau tidak mau apabila handak makan nyaman, duitnya ada dulu. Iya kalu. Cuma kita mencintai duit ini kada sama dengan mencintai makanan. Nang kita tuju tu makanannya, bukan duitnya. Oleh sebab itu, seumuran manusia nih kada pernah kesulitan duit. Iya kan? Ada kan nang pernah kesulitan duit? Kada pernah, sebab inya kada makan duit. Kalau kesulitan ayam, rancak aja. Iya kan? Nah, sorang seumuran kada bisa kesulitan duit. Mun kada makan duit jua. Wa dananir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am, fa idza yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah banar aja. Wa illa fa kullu wahid yarji'u ila muhabbatil insan nafsahu. Fa kullu man ahabbal muhsin li ihsani fama ahabba dzatahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu. Wa huwa fi'lun min af'ali law zala zalal hubbu ma'a baqa'i dzatihi tahqiqan. Walau naqasa naqasal hubbu walau zada zada. Wa yatatarraqu ilaihi ziyadah wan nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi. As-sababus salis an yuhibba syai'a li dzatihi la li hadzin yanalu minhu bara'a dzatihi. Ada sesuatu nang dicintai itu memang bendanya itu nang dicintai, bukan ada sampingan lain. Nah, hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh. Nah, inilah nang bujur-bujur cinta sejati. Ya, nah. Kan mintu tadi, nah. Cinta pertama karena elok. Cinta kedua karena pemberiannya. Ya kan? Cinta ketiga tidak memandang keelokannya, tidak memandang pemberiannya, tetapi karena dirinya. Nah, ini nang cinta nang bujur-bujur, nah, cinta sejati. Jadi Tuhan ya nih maulah manusia nih, diulah Tuhan manusia berataan. Nah, limbah sudah diulah nitu, lalu ditakuni Tuhan, "Eh, nyawa siapa?" "Ulun hamba pian." "Nang nyawa kasih siapa?" "Pian." Suara bulat, kada ada lonjongnya sama sekali. Ya nih. Lalu Tuhan baulah surga. Baulah surga lah. Imbahnya melihat ke surga 99%. Cintanya tadi sudah beralih ke surga. Jadi 1% aja nang tetap lawan Allah Ta'ala. Kada asli lagi cintanya. Anu terpengaruh oleh surga. Ujar Tuhan, "Jaka kada unda nih maulahakan surga, nyawa nih kada baiman nih. Jadi nyawa baiman nih karena surga banar aja." Jadi urang ini bintangnya itu sedikit aja. Kada banyak bintangnya, ya bintang satu lah aja, atau secoret aja. Ini. Lalu nang 1/100% ini Nang tetap lawan Tuhan. Tuhan ulahakan naraka pulang. Imbahnya melihat siksa naraka, nang satu ini bagi 100% pulang. 99% karena takutan lawan naraka pulang. Nah, seperti itu. Ujar Tuhan, jaka kada unda ulahakan naraka nih, nyawa nih kada taat lawan unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan naraka, kada asli jua. Dua kali sehari. Tinggal ini nang lawan Tuhan aja nih, kada tahu surga, kada tahu napa, neraka, tetap lawan Tuhan. Diulahakan Tuhan dunia pulang. Nang sisa ini terbagi pulang 100 pulang. 99 matanya ke dunia pulang. Daripada pangkat, daripada macam-macam lah dunia dah. Daripada kursi buruk lah, atau kursi nang terbakar. Bahkan tuh DPR kita kan terbakar. Di mana duduk lagi terbakar. Nah, badiulahkan dunia 99% tuh. Tinggal lagi 1% nang lawan Tuhan. Utuh nene. Ujar Tuhan lawan nang nene, ikam ini aku ulahakan surga, kada hiran-hiran jua teh. Aku ulahakan neraka, kada hiran-hiran jua. Ulahakan dunia, kada hiran-hiran jua. Napang teh maksud andika? Oh, Tuhan tu urang Kandangan saja. Eh, kada. Ini nang mengesahakan banar bahasa Kandangan. Mun Tuhan tetap mengesahakan asli. Jadi ujar Tuhan, napa maksud andika? Jawabnya nang ini, wa innaka lata'lamu ma nurid. Apa nang ulun kahandaki, jelas saja lawan ilmu pian. Kada perlu ulun membuka rahasia ini, pian tahu aja saja. Kalau nang kaya itu jar Tuhan, nyawa ini kada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut karena neraka, kada mahandaki surga, kada mahandaki keduniaan. Nyawa mahandaki unda, iya kada? Nah, terserah pian aja pang manilai, mun jar pian handak lawan pian aja, terserah pian. Nah, kalau begitu nyawa ngarannya cinta karena unda sejati. Lalu kepada urang nang cinta sejati lawan unda, unda datangkan bala nang lebih besar dan lebih banyak daripada gunung-gunung nang ada di dunia ini. Sanggup kada menyandang bala ini? Lawan lain. Apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab berataan. Lamun bala itu pian nang maulahnya, ulun menerimanya dengan sukacita, ya Allah. Nah, ujar Tuhan, antum ibadi haqqa. Nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi urang tu kada sing ampihan dapat napa? Dapat bala. Bala tu mangsa terkut majzi seperti bala bakar. Artinya, nah, begini saja bala itu. Kada putus-putusnya. Cuma inya itu kada memandang bala jua. Nah, di sini duduknya perkataan Sultanul Aulia, "Innama arafal bala man arafal muflih," ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Urang nang tatawa mendapat bala, itu urang nang memandang nang menurunakan bala itu kakasihnya Allah. Wa hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh alladzi ainu haddihi. Hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh alladzi yusaqu bidawami. Wa dzalika kahubbil jamal wal husni, fa inna kulla jamalin mahbubun inda kulli mudrikil jamal, wa dzalika li ainil jamal, li anna idrakal jamal fi ainul ladzah, wal ladzah mahbubatun li dzatiha la li ghairiha, wa la tadhunna anna hubbas suwar al jamilah la yutasawwar, artinya kada diterima akal, illa li ajli qada'i syahwah wa qad tajad. Fa inna qada'a syahwah ladzatun ukhra, wa qad tuhabbu suwarul jamilah li ajliha. Wa idraku nafsil jamal aidan ladzizun, fa yajuzu an yakuna mahbuban li dzatihi. Wa kaifa yunkaru dzalik wal khadratu, sayur-sayuran, wal ma'ul jari mahbub la liyusyrabal ma' wa tu'kalul khadra, au yunal minha hazzun siwa nafsir ru'yah, ya kan? Kalau kita tuh ada bisi, ya kan, taman, taman. Di sana ada pulang air-air mancur. Bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak. Cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya kambang-kambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan kambangnya, ada jua. Cuma mbahnya membuka mata melihat kambang itu, melihat air mancur itu, uma hati kata lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau di ilmu kedokteran tuh perlu banar bisukan tuh melihat yang hijau-hijau tuh untuk napa jar? Mata. Ya kan? Supaya mata itu jangan tapi sikap rusak dia melihat yang hijau-hijau. Bajalan kada perlu jua jar bisukan kita jar supaya jangan lumpuh. Sebab apabila lumpuh kada kawa bajalan. Ya lah, sudah tahu namanya. Jadi ujar sidin, wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhul khadra wal ma'. Ikam tahu kan? Rasulullah tuh hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah. Mun di Jakarta Tanah Batak, Taman Nini ngarannya. Taman Nini. Iya lah. Iya lah. Nini, ai, nang maulahnya nini itu lah. Wah. Ayo, tanggi nini. Nang maulah tu nini. Ujar bupati nini nang maulah. Ujar gubernur mama. Ujar kita datu. Rasulullah tu ketuju melihat hijau-hijau. Ada ayatnya itu, fasihu fil ardi. Ada itu siahah. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siahah, berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan banyak rumput-rumput. Nah, itu siahah ngarannya itu. Nah, di situ ada kena sungai-sungai. Mun katutukan bajalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, banyunya bersih. Bah, duduk di situ kata lagi, basah panggal buritnya. Kunjurakan batis, banyunya mandosor sini. Ya Allah, kata lagi. Takamih nih kada merasa lagi. Daripada nyamannya di situ. Hah? Apalagi pulang ada pune di atas kapala. Sinapang angin ada, begitu tekan. Nah. Makhluk Allah Ta'ala. Makhluk Allah Ta'ala terguling. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tahu sudah, nah. Artinya Rasulullah itu nang paling sidin ketujui itu khadrah, yaitu sebangsa anu taman-taman, bunga-bunga itu. Wal ma'ul jari, dan banyu nang mengalir. Wattiba'us salimah qadiyatun bistizdadi nazar anwar wal azhar wal athyar al madihah al alwan al hasanah an naqsyi al munasibah lisyukri. Hatta annal insan la tanfariju anhul ghumum wal humum bin nazar ilaiha la li talabi haqqin wara'an nazar. Sampai-sampai urang nang sakit hati, ya kalo, imbahnya melihat itu hilang sakit hatinya. Ada apa rahasianya di situ? Padahal kalau bajamur ramuan Madura kadada apa kada, tapi imbah melihat itu kenapa hati itu hilang, anu nang sigar lalu. Padahal di hutan tu ikam bajalan uyuh, guring kada kawa, samut hibak. Tapi kenapa hati gembira banar? Di padang itu nah lah bajukung nah lah, ai panas, tahu kah ikam? Biarnya ba anu jua tu nah basaraung, panas matahari ini kan menumbuk ka banyu. Nah, panasnya banyu numbuk ka muha, tetap hirang jua muha. Ya, lalu betapal lawan pupur barastah, topeng, topeng, ibarat ateng. Duduk aja bajukung tu nah, pinggang sakit kalu tah. Lampu kadada, ujan pulang. Tapi ya Allah, banyak sudah sandarakan jukung. Nah, nasi kuning tiga bungkus milap-milap. Harayan mun di rumah saparapat bungkus saja, ya Allah. Mau sudah dibawa ke Padang, kenapa jadi nyaman banar nasi bungkusnya itu? Padahal sudah dingin nih. Sudah dingin nasinya. Kalau nang di rumah tu panas-panas. Nah, karena rupanya anu lah, ada rahasia Allah di Padang itu, ada rahasia Allah di, ya apa, di hutan itu ada rahasianya. Ada rahasianya. Kadada dilihat urang nang di Padang tu nang sakit hati kan kadada. Lihati ja aja lah ikam bajalan ke Padang. Ada urang sakit hati di Padang tu kadada. Kadada. Aja ini kan manancap jukung lah. Lalu misalnya anu, apa ngarannya tu, karam jukungnya kah, ya tatawa aja inya. Hah? Tawa aja ya. Padahal iwak pang habis itu. Umpannya habis jua. Ya kalo? Hah? Rokok pang jangan rokok, nitu basah. Apalagi rokok, ada biasa lagi. Tatawa aja inya, kenapa inya tahu? Kadada musuh. Ya kan, ya ada jukung lain yang merujuk lah itu. Jadi kada ada yang merujuk-rujuk, inya sorong. Seorang diri, sangang orang ja orang bahari. Kada ada musuh. Nah, iya, nang lalu Datu Kalampayan itu katuju, ya lah. Namanya sudah anu-anu sidin talalu menyubarang. Kamana ta? Urang bujur bepang namanya. Subarang Astambul. Pingaran, nah, dari Pingaran situ kebon. Situ sidin. Kebon lah. Baitu kena sedang pulang, sidin pulang ke Sungai Tuan pulang. Nang jadi dingarani Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tangah-tangah situ, sidin umpat bagawi maulah. Mula ukaran bagawi ni kada mun serongonan, ada nang ngesakan tungkat sidin ja dijalanakan sidin, lalu jadi sungai, handut banar, dusta banar. Itu kada. Cuma sidin tu umpat jua bagawi manabuk, lalu disebut Sungai Tuan, artinya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsyad umpat manabuk di situ. Nah, itu. Satungai Tuanan itu tahu lah ikam, sikung aja umanya. Bini sidin sikung aja. Nah, Tuan Palung. Ya kalau belum sedang. Nah, sidin ni kawin lawan Tuan Palung. Juriat nitu nang samunyaan nang Sungai Tuan nitu. Ya itu sikung bini aja. Ayo. Berapa buah langgar di sana? Untungnya Datu Kalampayan, kiriman datang terus kalau tak. Coba ikam malam-malam situ, malam Arba, malam Ahad, ke bajalan ke Kalampayan tu. Ada aja di rumah siapa kah, di langgar mana kah urang baca maulud. Habis ini. Jadi datu di kubur dapat kirim. Wa waladin sholihin yad'u lahu tadi. Nah. Di Berau tah pulang bilang handak saparapat Berau tah juriat Kalampayan aja. Padahal kada banyak, sikung aja kam tah, Datu Ali Junaid aja nang dikirim ke sana jadi kodi. Cuma sidin ni pembinian, sidin ni pembinian. Banyak anak situ, juriat situ banyak Berau itu. Berau tu lawan Dalam Pagar bahari bilang kadada lainnya. Ya katahlilannya, ya kanya apanya, apanya. Bakas nang membawa haluan Datu Ali Junaid Berau, anak Qadhi Haji Muhammad Amin Pangarun, anak Mufti Jamaluddin, anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad. Nah, itu. Datu Ali Junaid Berau jar. Di Berau sidin, di Berau situ mulai di Balikpapan sampai ke Berau situ. Nah, bakayuh. Nang tukang kayuh ini kan kelapa namanya. Nang di laut, nang dilalui ini hutan. Sidin lihat ini pina kalaparan. Ada itu nah batang, batang, batang. Singgahan sini dikit sini. Singgah naik situ. Naik situ. Bapajam pang sidin nyawa ni dulu. Bapajam-pajam dulu nyawa lawan tukang kayu nih. Bapajam nang tukang kayu, bapajam buka pang mata. Saperahan ada di atas batang tadi panas-panas. Nasi samin. Nah, tahu berapa kah warnanya? Enam kah, tujuh kah, lapan kah, ampat kah, kada tahu. Napa ada tukang kayu tadi, nah, ada kita makan. Pokoknya anu, arwah Datu Ali Junaid Berau ni karamatnya itu nampak banar. Pabila sidin handak ada, napa aja handak ada. Wallah. Kisah Datu Haji Muhammad Ali Junaid Berau. Kemudian apa lagi tadi? Nah, wa kullu husnin wa jamalin fala yakhlu idraku an dzatah wa la ahada yunkiru kaunal jamal mahbuban bitab'i. Fa in sabata, apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi. Itu bahasa Arab sabata, sabit. Artinya sudah mantap, sudah. Annallaha jamilun. Nah, ya kan? Nang elok itu siapa? Allah. Kana la mahalata mahbuban inda man inkasyafa lahu jamalu wa jalalu. Kapada urang nang makrifat kapada Allah, kada boleh tidak. Nang paling nyaman di hatinya hanya Allah aja. Paham kah? Ya kah? Nah, karena memandang keelokan Allah terus-menerus di hatinya, lalu urang ini tidak ada lagi bersifat duka cita, hanya gambira terus. Nah, inilah yang disebut dalam Quran, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan dan Allah Ta'ala pula suka lawan apa-apa nang elok. Nah, minta. Jadi ada sahabat datang kaya Nabi. Takutan nih, bapakaian hanyar. Bapakaian baagak nih takutan. Ya Rasulullah, ya. Ulun nih takutan banar bapakaian bagus-bagus kalu pina ria. Kalu pina ria. Jadi kada wani ulun pakaian nang bagus-bagus, nang batambal-tambal aja. Rasulullah bersabda, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Lamun urang Mesir kampungan membaca, "Innallaha gamilun yuhibbul gamal." Nya jim tu jadi ga. Gamal. Lamun urang Hadramaut Walaiti membaca, "Innallaha yamilun yuhibbul yamal." Jim tu jadi ya. Jadi bahari ada urang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan Tunji Jamal, Tunji Jamal. Kasihan. Bahari tu kan kadada pang lagi nang model wayah ini. Jambatan kadada, nang kelotok itu kadada, kan jukung aja. Jadi jar Arab nih, Haji Jamal. Yukun. Artinya Haji Jamal bawaan jukung. Nih. Haji Jamal yukun. Al aslur rabi fi bayani maknal husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada jua elok nang kada bujur lah. Kalau bahasa kitanya, ada elok nang asli, ada elok nang tiruan. Jadi ini supaya dapat kena memisah mana nang tiruan, mana nang asli. Nah, dan apa hubungan antara tiruan lawan nang asli? Ini pembicaraannya kena. Nah, berhubung waktu jua lah nang memisahkan kita, sampai di sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.